dragon fruits na nakatanom, nakahirilera, magayon po baga pag tinatanom, and they were surrounded by light bulbs to substitute for the heat that is needed at night. May init, may liwanag. Kasabay na po ang regular na pagputol kan mga sanga o inaapod tang pruning. Tapag da ipinuputulan nin sanga, da ilugod nagbubunga nin magayon. All these needs of plants and trees so that they bear good quality fruits. Digdi sa Pilipinas, biniyayaan kita nin kadakol na fruit-bearing trees na unique sa satuyang tropical climate. May mga kanya-kanyang needs, kanya-kanyang paagi nin pagbunga, kanya-kanyang waiting period. Halimbawa, ang kahoy kan mangga na masiramon, mahamison, kaipuhan halaton nin pirang taon bago mamunga kan mahamis niyang bunga. Aram po nindo how many years? About 3 to 6 years before mango trees bear fruit. Ang durian, mas haloy ang paghalat. Dawa na nga ni mabata siya, inaabangan ang pagbunga. It takes longer, 5 to 8 years before a durian tree bears fruit. Igwa pang mas haloy dyan, ang lanzones. Haram po nindo ang lanzones bago manamitan ang masiram niyang bunga, kaipuhan maghalat nin 10 to 15 years. Haloy na paghalat bago manamitan ang masiram na bunga. You wait before you can taste the fruit. Aram kan sarong marhay na paratanom, na daing nasasayang ang paghalat niya. Para sa marhay na paratanom, sulit ang paghalat. Even when a tree seems barren for a year, and then year after year, an experienced gardener doesn't give up too quickly on a tree. A good gardener waits. Nagpapasin siya, naghahalat. Dahil aram niya, sarong aldaw, mabunga ang kahoy sa tamang panahon, lalo na kung tinatawan kan tamang pag-ataman. When you take care of something properly, naghahaloy. Si Papa, ang mga gamit niya po, haraluyon. Pag nahiling po nindo ang wallet niya, lumaon. Pag nahiling nindo ang mga bado niya, lumang mga bado. Ang sarong bagay, pag inataman, ninmarhay, nagtatagal. Kabali po dyan ang mga relasyon, bako lang gamit. Kabali po dyan ang mga bagay na daing nakakaputan. Things that we take care of properly last. Especially when we know how to take care of them. Here in today's gospel, Jesus presents to us God in the image of a patient gardener. Ready na kutaan kag sadiri kan tatamnan na ipapalod, ipaputol ang sarong kahoy dahil sabi niya, haluyon na baga ining nakatanom, daiman nagbubunga. Very interesting po dahil ang tree of choice sa parable ni Jesus is a fig tree, sarong higira. For context po, ang mga fig tree, these are known to be relatively fast-growing. Pasil po ining patalubuon sa pabungahon. And so the choice of Jesus for a fig tree in His parable is a deliberate choice. He is telling us, pasil baga ining patalubuon, natataday nagbubunga. Pwede sindang mamunga sa laog sananin 2 sagkod 3 taon. And yet this particular tree in the parable of Jesus has not given fruit to the gardener. Mayo nin bunga. Kaya sabi kan kag sadiri kan daga, ipaputol, day nagbubunga, sayang kan daga na inuukupar. But the gardener was patient. Nakimahirak ang tumatawo na nagbabantay kan mga pananom. Sabi niya,
Baka pwede pong tauan tapanin chance ining kahoy, baysa na, gugudakon ko aro aldaw. Mas tatauan ko nin atensyon, nin panahon, mas aatamanon ko pa. Sa masunod na mga aldaw, tatauan ko pa kan mga pangangaipo. Tibaad magbunga paman. Dear friends, God is like this patient gardener to us. He is very patient. He is our patient gardener. Mahihirakon ang Diyos, pasensyoso ang satuyang Diyos. Andam na maghalat kan satong pagtalubo. Nagtatao kan gabustang pangangaipo, sagkod mahiling niya kitang nagbubunga. Yes, God doesn't want us to remain stagnant and unfruitful, but He also doesn't force us. Aram ini kan mga magurang, aram ini kan mga maestra, you don't force trees to bear fruit. You wait for them. You take care of them. God is patient enough to wait for us to flourish and to bear good fruits. Kaya magayon man nakaputon ang satuyang mga sadiri, what kind of tree am I? Anong klaseng kahoy daw ako sa mahiwas na tatamnan kan mahal na Diyos? Mabinunga ba akong kahoy? O kahoy na dai nahahanapan nin bunga? But more importantly, when I bear fruit, what is the quality of my fruits? Marahay na klase daw ang sakuyang mga bunga. We are on our 7th day of novena in honor of St. Jude, who is Apostle of Hope. Si San Judas Tadeo, tinutukduan kita na dai mapagal na maglaom. Diba, igwa po kamong mga linalauman sa buhay, dai po mapagal maglaom. Do not get tired of having hope. Hope for yourself. Hope for other people. Hope for the things that you want to see in your life. We call this enduring hope. Courageous hope. Paglaom na nagkukusog buot, paglaom na naghihinguwa. Let us pray in this Mass that we may bear good fruits. But more than bearing good fruits, that we too may be patient gardeners. Nakitaman nagpapasensya sa kapwa. Nakitaman tattaong maghalat kan ibang tao. Lord, make us good trees, but also make us patient gardeners. Totoo mahihirakon asin pasensyoso ang Diyos, dai kita pighihidali sa pagtalubo, pero dai taman lugod pagpaliman-limanan ang satuyang pagtalubo. May we work on our fruit-bearing season, and may we work on being good gardeners ourselves, to bear good fruits and to be good gardeners together.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa samuyang pagrumdom kan sa imong apostol San Judas Tadeo, pakiakua ining samuyang mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, ta pinatugmad mo sa apostoles ang sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit no nakatukduan sa gabus na tawo. Kaya ngunya nasinsagkod paman kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imoan isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkosya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na nagpapasensya kan sa tuyang mga kasalan, naghahalat kan sa tung pagtalubo. Ama niya mo, layaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa raaldaw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, asin sa imong espiritu. nagpapasensya sa kada saro, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Kinatugang uya si Jesucristo, ang pinakamahamis na bunga nin kaligtasan, hinalat kan mga panahon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ang sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan. Kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa mga announcements. Magkakaigwa po kita ng second collection para po sa mga pagmantinir ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuuna po kan Oktubre 19 ang Misa Novenario kan sa tuyang mahal na patron ni San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobina mapoon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa iyo ang minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m. asin 4 p.m. Magkakaigwaman po ni procession para sa oras na alas 4 sa pagkahapon asin susundan man po ini nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon sa pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga maabot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maabot po magbakal nin souvenir items, arugang t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Diyos mabalos po. Please stand. Let us pray to Our Lady on Saturdays, our Mother of Hope. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea erum, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, ninda Santa Maria asin San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras an paglaom ni Kristo. Salamat sa Diyos.